السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا لا فيديو اللي غنديروا فيه ان شاء الله تتمة ديال الدرس ديال كالكول لي زانتيغال. بالنسبة للانتيغال مثلا عندنا الانتيغال دو ا بي اف دو اكس دي دو اكس. كيفاش كنحسب هذا الانتيغال؟ خصنا نعرفوا البريميتيف ديال اف دو اكس سور الانتيغال ا بي. Par exemple, si grand f est une primitive de petit f sur l'intervalle ab, donc l'intégrale, la fonction primitive entre deux crochets de a à b est égale, ou qu'on a ordre là, qu'on a ordre x de b, ou qu'on dirait n'importe quoi, qu'on a ordre x de a. Donc f de b moins f de a. Donc la différence f de b moins f de a. وكنلقاو في الاخر ان نمبر ريال هو الانتيغرال دو ا بي اف دو اكس دي اكس. لو بروبليم دابا هو كومون ديتيرميني لا بريميتيف دو اف. كيفاش كنحددو البريميتيف دو اف سور الانتيغرال ا بي؟ كاينين دي فونكسيون مثلا دي فونكسيون اللي ممكن نحددو ليهم بريميتيف اون اتيليزون لي فونكسيون بريميتيف ايزويل. يعني هذه الطريقه الاولى لي تكنيك دانتيغراسيون كيفاش نحسبو الانتيغرال. يعني كاينين دي فونكسيون اللي كنحددوا لا بريميتيف ديالهم ديريكتومون اون اتيليزون لي فونكسيون بريميتيف ايزويل. وكاينين دي فونكسيون اللي ما يمكنش نعرفوا البريميتيف ديالهم بلي فونكسيون ايزويل. هذه كنستعملوا لا دوزيام تكنيك اللي هي لانتيغراسيون بار بارتي. لانتيغراسيون بار بارتي هي اللي غنتعرفوا عليها في هذا لا فيديو. نطلقوا من هذا سوا يو اي في نتعرفوا بعدا على فورمول دو لانتيغراسيون بار بارتي ومن بعد نديروا لابليكاسيون ديالها في دي زيكزومبل. Soit u et v deux fonctions dérivables sur l'intervalle AB telles que u' et v' sont continues sur l'intervalle AB. On a quel que soit x appartient à l'intervalle AB, la dérivée de produit. La dérivée de produit u fois v'. C'est la dérivée de le produit de deux fonctions. Il y a le il y a u' de x fois v de x plus u de x fois v prime de x. C'est-à-dire la dérivée de produit de deux fonctions. Donc il a pris ça dit u prime de x fois v de x. L'expression là, u prime de x fois v de x est égal u fois v prime de x moins u de x fois v prime de x. C'est-à-dire que c'est oui, c'est on se termine l'intégrale de a à b. U prime de x fois v de x est égal l'intégrale de la fonction moins l'intégrale de la fonction. L'intégrale de a à b u fois v prime de x d de x moins l'intégrale de a à b u de x fois v prime de x d de x. N'est-ce pas l'intégrale de u fois v prime de x? N'est-ce pas l'intégrale de a à b de f prime de x? Qui est la fonction primitive de f prime? Le primitif de f prime est f. On a la dérivée. Donc le primitif de u fois v prime, c'est u fois v. Mais quel est le primitif? Quand x va entre deux crochets. C'est le primitif. U de x fois v de x, il y a la primitive de u fois v prime de x. Il y a entre deux crochets de a à b moins l'intégrale de a à b u de x fois v prime de x. C'est la formule. C'est la formule. Et elle est la formule de l'intégration par partie. Cette formule s'appelle formule de l'intégration par partie. D'abord, on va voir comment on va utiliser cette formule. On va faire des exemples. Alors, je vais vous montrer l'exemple. Calculer l'intégrale de 0 à π sur 2, x cosinus x, d de x. D'abord, c'est la formule de l'intégration par partie. ممكن نكتبوها بطريقه مبسطه باش تفهموها مزيان. الانتيغرال اللي عندنا الانتيغرال دو ا بي دو او بريم فوا في ات ايغال اونتر دو كروشي او فوا في دو ا بي موان الانتيغرال دو ا بي او فوا في بريم. يعني هنايا في الاول كي تيكون عندنا لانتيغرال ديال لو برودوي دو دو فونكسيون. لو برودوي دو دو فونكسيون او بريم فوا في لا فونكسيون ديريفي فوا لا فونكسيون بريميتيف. هنايا او بريم وحده كنعتبروها فونكسيون ديريفي والاخرى كنعتبروها فونكسيون بريميتيف. هنا او بريم هنا في ات ايغال. اش كتقول لا فورمول دو لانتيغراسيون باغ بارتي؟
هاد الانتيغرال هذا ديال U prime fois V هي البريميتيف يعني الانتر دو كروشي ديال U V U fois V من A تال B موان الانتيغرال دو U fois V prime. هاد الانتيغرال الاول فيه U prime fois V والانتيغرال اللي تنديرو من بعد هو تيكون فيه U fois V prime. هنا كاين U prime هنا كاين U هنا كاين V هنا كاين V prime. إذن أول حاجة باش نحسبوا هذا الانتيغرال هذا بعد واحد لغومارك هنا هذا الانتيغرال ما يمكنش نحسبوه بالطريقة الأولى ما يمكنش نعرفوا لا بريميتيف دو لا فونكسيون x كوسينوس x بلي فونكسيون إيزيوال ما يمكنش نعرفوا فونكسيون بريميتيف ديال هذه لا فونكسيون هذه بلي فونكسيون إيزيوال بلي بريميتيف إيزيوال دوك القواعد اللي درنا في فونكسيون بريميتيف ما كايناش شي قاعدة كتحدد لنا هاد لا بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هادي دونك غنستعملو هاد لا تكنيك ديال لانتيغراسيون بار بارتي ان اول حاجه في لانتيغراسيون بار بارتي كنديرو اون بوز كنعتبرو اون بوز ان هنا عندنا لانتيغرال دو برودوي دو دو فونكسيون هنايا برودوي دو فونكسيون اكس وحده هي اكس وكوسينوس اكس دونك وحده فيهم غنعتبروها او بريم دو اكس يعني هنا وحده فيهم غنعتبروها او بريم دو اكس والاخرى غنعتبروها في دو اكس دابا المشكل كيفاش غنختاروا اللي غنعتبروها او بريم دو اكس وكيفاش غنختاروا اللي غنعتبروها في دو اكس دابا نوريكم واحد التقنيه باش كتختاروا في بريم او بريم او في هنا اون بوز او بريم دو اكس ايت ايغال و في دو اكس ايت ايغال يعني هنا عندنا هنا او بريم وهنا في ناخذ انا في بريم دو اكس ايتيغال اكس هادي و او بريم دو اكس ايتيغال كوسينوس اكس علاش ما نديرش العكس دابا نوريكم الطريقه كيفاش كتختاروا بالضبط يعني في او او بريم الوغ هنا عندي او بريم دو اكس ايتيغال كوسينوس اكس انا غنحدد البريميتيف اللي هي او دو اكس او دو اكس ايتيغال كاين لا بريميتيف دو كوسينوس اكس هي سينوس سينوس اكس لا ديريفي دو اكس يعني غنحسب هنا في بريم دو اكس ديريفي دو اكس هو 1 مزيان دابا انا درت هنا اون بوز او بريم دو اكس حددت او بريم وحددت في من هنا من هاد لي فونكسيون هادو واستنتجت البريميتيف ديال او بريم اللي هي او دو اكس ولا ديريفي دو في دو اكس اللي هي في بريم دو اكس دابا غنجي غنطبق لا فورمول دو لانتيغراسيون بار بارتي دونك لانتيغرال de 0 à pi sur 2 x cosinus x d de x est égal هنا اش كتقول لا فورمول دو انتغراسيون بار بارتي entre deux crochets هنايا اشنو غندير فيه غندير فيه u de x fois v de x u de x fois v de x الله شوفوا معايا مزيان هنا ناخذ واحد البوان فين هي u de x ها u de x ها v de x هنا لو برودوي دو هادو le produit de u de x fois v de x. Il y a sinus x fois x. Il y a x fois sinus x fois 2, 0 à pi sur 2. Moins l'intégrale. Moins l'intégrale de a à b u de x fois v prime de x. Je n'ai u de x fois v prime de x. Il y a u de x fois v prime de x. Le produit. Sinus x fois 1. Sinus x fois 1 ou sinus x. Sinus x. D de x. De 0 à pi sur 2. Hadi yadaba la formule de l'intégration par partie. Hani tabqta hana. Donc l'intégrale d'iel u prime fois v, il y a entre deux crochets u de x fois v de x moins l'intégrale de a à b u de x fois v prime de x. Est égal. Quand on a dit le primitif de l'aide. X fois sinus x. دو زيرو ا بي سور دو موان هنا دابا غنحدد البريميتيف ديال سينوس اكس سهله نستعمل لي فونكسيون بريميتيف ايزيوال البريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس موان كوسينوس موان كوسينوس اكس دو زيرو ا بي سور دو مو هاد ممكن نديرها موان مع موان ممكن تولي بلوس هنايا موان مع موان ممكن نديرها هي بلوس دابا الا بغيت نعرف اشنو هي البريميتيف دو لا فونكسيون اكس كوسينوس اكس هي هذه هي اكس سينوس اكس
plus cosinus x. C'est ce qui est entre deux crochets. هي البريميتيف ديال x كوسينوس x. دابا بقى لي غير نعوض اللي تلقى البريميتيف راه صافي داكشي الاخر تيبقى غير الكالكول. دونك هنا غنعوض بي سور 2 x بي سور 2 اي بي سور 2 فوا سينوس بي سور 2 موان 0 0 سينوس 0 سي 0 بلس كوسينوس بي سور 2 لا ميم شوز كوسينوس بي سور 2 موان كوسينوس 0 est égal sinus pi sur 2 est égal 1 donc on a 4 pi sur 2 plus cosinus pi sur 2 égale 0 cosinus 1 cosinus 0 égale 1 et moins moins 1 donc à l'intégrale de 0 pi sur 2 x cosinus x dit x égale pi sur 2 moins 1 moins 1 donc il y a une remarque ici c'est le choix de u' de x et de v de x. La première, on a trouvé que u' de x égale cosinus x ou v de x est x. D'abord, on a trouvé que u' de x est x ou v de x est cosinus x. Je vois, je vais le trouver la même chose ou pas. D'abord, on a trouvé que u' de x est égal x ou v de x égale cosinus x. Alors, primitif de x. Donc, u de x égale primitif de x et x au carré sur 2, primitive. Ou la dérivée de cosinus x, il y a moins sinus x. Donc l'intégrale de 0 à pi sur 2, x cosinus x, de proie de la formule de l'intégration par partie, entre deux crochets, u de x fois v de x, u de x fois v de x, il y a x au carré sur 2, fois cosinus x, de 0 à pi sur 2, moins l'intégrale de 0 à pi sur 2 de le produit de u de x fois v' de x. Donc, dis-moi qu'on dit le même. Flou entre deux crochets u de x fois v de x moins l'intégrale de u de x fois v' de x. Le produit. Et moins, maintenant, qui dit le même plus, x au carré sur 2 sinus x, dit de x. دابا الى اعتبرنا الى قلبنا الترتيب ديال هذه الى اعتبرنا هنا او بريم دو اكس هي اكس و في دو اكس هي كوسينوس اكس هادشي اللي غتعطينا لا فورمول دو لانتيغراسيون بار بارتي. دونك لو بروبليم عندنا في هاد لانتيغرال هذا اكس او كاري سور 2 سينوس اكس. دونك انطلقنا من واحد لانتيغرال اللي هو لانتيغرال دو اكس كوسينوس اكس لقينا واحد لانتيغرال اللي فيه اكس او كاري سور 2 سينوس اكس. هاد لانتيغرال معقد اكثر من الاول. اذا نشوفوا في هذه الطريقه الاولى لقينا الانتيغرال سينوس اكس سهله باش نحددوا لها البريميتيف سينوس اكس البريميتيف هي موان كوسينوس. اما الا بغينا نعرفوا البريميتيف ديال اكس او كاري سور 2 سينوس اكس صايب باش نحددوا هذا البريميتيف انا. دونك الطريقه الوحيده اللي غتخرج لنا النتيجه هي هذه. هي ضروري خصنا نعتبروا او بريم دو اكس هي كوسينوس اكس و في دو اكس هي اكس. ديما الا عندنا لا فونكسيون بولينوم ياك لو برودوي دون فونكسيون بولينوم افيك cosinus ou la sinus ou l'exponentielle, je vais utiliser un polynôme, il y a la fonction primitive. Je vais utiliser la dérivée. Je vais utiliser la dérivée d'une fonction polynôme quand on passe à un degré. Je vais utiliser la technique, je vais utiliser qui va se retrouver u' ou v. C'est ma technique de l'Alpes. Alpes. On a A, L, P, E, S. Alpes. Alpes. Had A, je me kataini. Arc tangente. Hadi khassab science math. La fonction arc tangente, c'est quoi la science math. Ou bien c'est la science X, l'SVT ou le PC. Mais en tout cas, je fais mon qrar. Ou L, logarithme. Kataini logarithme. Logarithme. Fonction logarithme ou bien s'appelle P polynôme de l'échoudoudia bien s'appelle E exponentielle bien s'appelle S des fonctions trigonométriques les fait sinus ou cosinus ou tangente. هذا هو المعنى ديال A. A هي لا فونكسيون arc tangente خاصة بـ science math. و L
فونكسيون لوغاريتم لوغاريتم ولا لوغ ولا الالين ولا بي بولينوم ديال الحدوديه او فونكسيون اكسبونونسييل و اس سينوس ولا كوسينوس ولا طونجونت دي فونكسيون تريغونوميتريك. دابا فاش كنستعمل هاد البيس لو شوا ديال هاد فونكسيون هادو لو شوا دو او لو سونس دو شوا دو او دو اكس هو هذا كنتبعوا هاد لو سونس le sens de a vers s ou le sens de choix de la fonction a dérivée et le sens de v de x. D'abord, je me donne le produit de deux fonctions, le produit de deux fonctions de ce genre, de l'arctangente ou le logarithme ou le polynôme ou la exponentielle ou la sinus cosinus tangente, quand tu perds la technique à vie. On va faire l'exemple, le premier exemple, x fois cosinus x. On a le produit d'une fonction polynôme, c'est-à-dire x sera polynôme, ou cosinus x est une fonction trigonométrique. On a d'abord le produit de pi avec s, c'est-à-dire avec pi, polynôme avec cosinus. Donc le choix, pour nous v de x, quand tu as le sens de la flèche, pour nous avons un pi. Donc v de x, c'est-à-dire que nous avons un polynôme. V de x, c'est x. Ou le sens inverse, ou le choix de U'. Ça fait, quand on utilise la technique, d'email, on a le produit de deux fonctions de ces deux. Quand on choisit U' de X ou V de X, quand on utilise la technique de Alpes, on a le premier exemple, le polynôme avec sinus, avec cosinus. Donc le polynôme, il y a un tableau V de X. و سينوس ديال كوسينوس ديال نعتبروه او بريم دو اكس. الا بدينا مع هذا لو سونس انفيرس هنايا بغينا دابا نعرفوا شنو هي او بريم دو اكس. غنبداو بهذا لو سونس هذا باش غنسبقوا بكوسينوس. ها هو دونك كوسينوس اكس هو اللي نعتبروه كيساوي او بريم دو اكس. دابا شوف معايا هذا دوزيام اكزومبل كالكولي لانتيغرال دو 0 ا بي سور 4 اكس سينوس دو اكس دي دو اكس. اول حاجه في لانتيغراسيون بار بارتي on pose u' de x ou v de x. On a dit le produit de x avec sinus x. Le produit de polynôme avec sinus. On a polynôme avec sinus. Pour on a v de x, on a fait le sens. Le sens, on a pi. Donc v de x, c'est le polynôme lié à x. Donc u' de x, c'est sinus 2x. On a la technique de l'Alpes pour u prime de x et v de x. Alors, on a u de x, qui est le primitif de sinus x, sinus 2x. Le primitif de sinus 2x, on a le primitif de sinus ax, sinus b en général, il y a moins 1 sur a cosinus ax plus b. C'est le primitif de sinus ax plus b. Donc, le primitif de sinus 2x, il y a moins 1 sur 2 cosinus 2x. Il y a moins 1 sur 2 cosinus 2x. On a la dérivée de v de x, v prime de x, égale la dérivée de x, il y a 1. Donc, la formule de l'intégration par partie, il y a l'intégrale de 0 à pi sur 4, x sinus 2x, dit de x, est égal entre deux crochets, je nous dire entre deux crochets, u de x fois v de x, u de x fois v de x, u fois v, il y a moins 1 sur 2 cosinus 2x fois x, donc moins 1 sur 2x fois cosinus 2x, de 0 à pi sur 4, moins l'intégrale, je vais dire l'intégrale tani, l'intégrale de 0 à pi sur 4. D'aïman, on a l'intégrale l'oul, c'est qu'on a dit, c'est qu'on fait le produit de l'oul, le produit de l'oul, sinus 2x fois x. Ou l'intégrale, c'est qu'on a dit, on a fait le formule de l'intégration par partie, c'est qu'on a dit le produit de l'oul, le produit de u de x fois v de x. U de x fois v de x, le produit de moins 1 sur 2 cosinus x fois 1. Donc moins 1 sur 2 cosinus 2x fois 1 de x. On est dans la formule de l'intégration par partie. Égale
moins 1 sur 2 x cosinus 2x de 0 à pi sur 4 moins d'abord si on a le primitif de moins 1 sur 2 cosinus 2x هذا moins معمو ممكن خرجت ولي plus هذا moins moins 1 d'oméga نخرجه من وسط الانتغرال هنا nombre constant ومش مشكل d'abord le primitif de cosinus 2x primitif la primitive de cosinus ax plus b en général il y a 1 sur 2 sinus ax plus b ce qu'on nous donne dans le cas où il y a les primitives donc la primitive de cosinus ax plus b il y a 1 sur 2 sinus ax plus b donc la primitive de cosinus 2x il y a 1 sur 2 sinus 2x 1 sur 2 fois 1 sur 2 il y a 1 sur 4 et nous avons moins maman qui nous rajoute le plus 1 sur 4 sinus 2x علاش 1 sur 4 لان 1 sur 2 كاينه ديجا و البريميتيف ديال كوسينوس 2x هي 1 sur 2 سينوس 2x 1 sur 2 fois 1 sur 2 هي 1 sur 4 de 0 à pi sur 4 très bien est égal دابا تبقى لي دابا غير الكالكول ملي كنلقى ملي كنحدد هنا كلشي في وسط لي كروشي تيبقى لي غير الكالكول هنا اون رومبلاس x par pi de pi sur 4 d'abord moins 1 sur 2 fois pi sur 4 fois cosinus 2 fois pi sur 4 et fois pi sur 2 pi sur 2 moins si on remplace x par 0 on trouve 0 et je n'ai 0 fois cosinus 0 il y a 0 plus 1 sur 4 sinus 2 fois pi sur 4 fois pi sur 2 moins 1 sur 4 sinus 0 est égal cosinus pi sur 2 égale 0 donc ça fait 0 moins 0 plus sinus pi sur 2 égale 1 donc il va rester ici 1 sur 4 1 sur 4 moins sinus 0 égale 0 moins 0 donc le résultat final c'est 1 sur 4 donc la valeur de l'intégrale est 1 sur 4 mais c'est pas le troisième exemple l'intégrale de 1 à e x et ligne de x d de x dans le produit de deux fonctions x est un polynôme ou ln de x est un logarithme c'est-à-dire le produit de la fonction donc on pose u prime de x est égal v de x égale on a mis le v de x le choix de v de x dans le produit de le logarithme mais le polynôme donc le choix de v de x parce qu'on s'est prenant un simple L le logarithme donc v de x il y a ln de x il m'a dit le kifash katistamel la technique de l'Alpes parce que t'khtarou had u prime de x ou v de x on a v de x il y a ln حيث هي اللي سابقه هنا هي اللي سابقه p ln de x donc u prime de x il y a x il a dit من هنا le choix de u' de x a un simple p donc u' de x est x alors donc on a une idée de la façon dont on utilise l'intégration par partie donc u' de x est x c'est une hadd u de x la primitive de x est x au carré sur 2 la dérivée de ln de x est 1 sur x 1 sur x donc l'intégrale de 0 et de 1 pardon l'intégrale de 1 à e x ln de x d de x est égal donc ce qu'on doit faire de la formule de l'intégration par partie entre deux crochets u de x fois v de x il y a x au carré sur 2 ln de x de 1 à e moins l'intégrale de 1 à e dès le produit de la fonction x au carré sur 2 fois 1 sur x d de x est égal x au carré sur 2 ln de x 1 à e moins on a raté une phrase là avant de faire la primitive on a raté là on a x au carré x il y a x x sur 2 l'intégrale de x sur 2 de 1 égale
x au carré sur 2 ln de x de 1 à e moins le primitif de x sur 2. Il y a le primitif de x, il y a x au carré sur 2. Donc x au carré sur 2, il y a x au carré sur 4. X au carré sur 4 de 1 à e. Ça va être un d'abord. X au carré, on a x de e, donc e au carré sur 2 ln de e moins, moins 1 sur 2 ln de 1 moins entre parenthèses e au carré sur 4 moins 1 sur 4 égale ln de 1 égale 0 qui prend ln de e ou 1. Donc e au carré sur 2, e au carré sur 2, moins, moins 0, moins e au carré sur 4, moins e au carré sur 4, moins moins moins, il y a plus, plus 1 sur 4. Égal, on a un ouhid le maqam, on a 2 fois 2 e au carré, moins e au carré, il y a e au carré, plus 1. Donc on a un drop juge. 2e au carré, moins e au carré, il y a e au carré, on a plus, plus 1. La valeur de l'intégrale, il y a e au carré plus 1 sur 4. Là, n'est-ce pas le quatrième exemple, l'intégrale de 0 à 1, x, exponentielle x, dit de x. Donc, on a le produit de deux fonctions, polynôme, x, il y a le polynôme, ou exponentielle, pi ma e. Donc, on a le choix de u de x, on pose u prime de x, est égal, on a v de x égal. On a le choix de v de x, on a un propre pi, donc polynôme. Donc v de x, il y a x. Le choix de u', il y a exponentielle x. Alors, on a u de x, on a une idée, u de x, la primitive de l'exponentielle, il y a exponentielle, donc c'est plus, ou la dérivée de x, une v' de x égale 1. Donc d'après la formule de l'intégration par partie, l'intégrale de 0 à 1, x exponentielle x, dit de x, entre deux crochets, u de x fois v de x, c'est-à-dire x fois exponentielle x, de 0 à 1, moins l'intégrale de 0 à 1, u de x fois v prime de x, il y a exponentielle x fois 1, il y a exponentielle x, égale x exponentielle x, de 0 à 1 moins le primitif de exponentielle, qu'est-ce qu'il y a exponentielle x de 0 à 1. D'abord, il faut savoir le primitif de x exponentielle x. Il y a ce qu'il faut le crochet. Il y a x exponentielle x moins exponentielle x. Il y a le primitif de la fonction x exponentielle x. On va faire d'abord 1 fois exponentielle 1 moins 0 moins exponentielle 1 moins exponentielle 0 est égal exponentielle y a e moins e plus 1 moins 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 donc on a le e y a on a le 1 donc la valeur de l'intégrale y a 1 alors je vous mets d'abord le cinquième exemple calculer l'intégrale de 0 à 1 ln x plus 1 dit de x on a l'intégration par partie on pose u prime de x, v de x. Je vais vous donner v de x ou je vais vous donner u prime de x. Quand vous avez ln, ln x plus 1, c'est une fonction une. Fonction une. Ln. Et la fonction de l'autre, c'est 1. Il y a 1. Je vais vous donner 1. Et 1, je vais vous donner 1. Il y a un polynôme. 1, il y a un polynôme. Polynôme constant. Il y a 1. Donc, on a 1 fois ln x plus 1. Donc, 1 est polynôme. Donc, on a le produit des fonctions, la fonction polynôme, mais ln. Donc, on a le v de x, il y a ln de x. Ln de x plus 1. Il y a ln de x plus 1. Ou u prime de x, il y a 1. Alors, on a u de x, le primitif de l1. Il y a x. On a la dérivée de ln de x plus 1. On a la dérivée
de ln u de x, la dérivée, il y a u prime de x sur u de x. La dérivée de ln x plus 1, ou x plus 1 prime, voilà, il y a x plus 1 prime sur x plus 1. Ou x plus 1 prime ou 1, donc 1 sur x plus 1. Il y a la dérivée de ln x plus 1. Donc, on a la formule de l'intégration par partie. L'intégrale de 0 à 1, ln de x plus 1, dit de x, est égal, entre deux crochets toujours, u de x fois v de x, il y a x, ln x plus 1, de 0 à 1, moins l'intégrale de 0 à 1, u de x fois v de x. Donc, x fois 1 sur x plus 1, c'est-à-dire x sur x plus 1, t de x, égale x, ln x plus 1, de 0 à 1, moins, d'abord le primitif d'elle, x est là, x plus 1, qui va se le primitif d'elle. La fonction est la forme réduite. On détermine la forme réduite de x sur x plus 1. Et je vais nous produire que le qaïda de u prime à la u, u prime à la u. Il a certainement la dérivée de u, c'est-à-dire u prime à la poste. La dérivée de x plus 1, il y a 1, ou on dit x. Donc c'est une simplifiée à l'écriture. Ou qui va simplifier la forme réduite. Donc on a un zéro, on a un zéro. Donc on a x, on a x sur x plus 1. Je ne passe pas. Il n'y a qu'un zéro, on a un zéro. On a fait le poste. X plus 1 moins 1 sur x plus 1 est égal x plus 1 sur x plus 1. On a fait le cas de la casse là. X plus 1 sur x plus 1 ou 1 moins 1 sur x plus 1. Donc c'est la forme réduite. La forme réduite. Chaque le mortassa, bien. X sur x plus 1. Il ne va pas être le primitif. Moins l'intégrale de x. Qu'est-ce que ça veut dire avec le résultat? 1 moins 1 sur x plus 1. D de x. De 0 à 1. Il n'a pas les calés de taille. On a x sur x plus 1. Il y a 1 moins 1 sur x plus 1. À la méthode d'IADI. Donc, est égal x ln de x plus 1 de 0 à 1 moins le primitif est assez là. Le primitif de 1 ou x, il y a x moins le primitif de 1 sur x plus 1. On a rassemblé le fait à la u prime à la u. À 1, on x, on peut dire pour l'instant, x plus 1 prime. Pour le primitif de x plus 1 prime sur x plus 1, ou ln valeur absolue de u. Donc le primitif de, le primitif de toute fonction de la forme u prime sur u, il y a à la fonction ln valeur absolue de u. Il y a le primitif de la fonction, il y a ln valeur absolue de u. Donc le primitif de x plus 1 prime sur x plus 1, ou ln valeur absolue de x plus 1, de 0 à 1. Après les devoirs Excel est égal à 1 ln ln 2 1 plus 1 moins 0 moins 0 la hauteur est sur 0 moins entre parenthèses 1 moins ln 2 1 plus 1 moins la hauteur est 0 la 0 moins 0 moins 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 il y a plus plus ln 0 plus 1 il y a 1 est égal ln 2, ln 1 est 0, ln 2 moins 1 plus ln 2 et plus, moins maman il y a plus, on a ln 1 est 0, donc égal 2 ln 2, 2 ln 2 moins 1, il y a la valeur de l'intégrale 5. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة